Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ajjhattikā kusalā dhammā paṭicca bāhiro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Bāhiraṃ kusalā dhammā paṭicca bāhiro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Bāhiraṃ kusalā dhammā paṭicca ajjhattiko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Bāhiraṃ kusalā dhammā paṭicca ajjhattiko kusalo ca bāhiro kusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ajjhattikaṃ kusalañca bāhiraṃ kusalañca dhammaṃ paṭicca bāhiro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇe pañca avigate pañca. Cittadukkhāyatissa sahajātavārapi. Ajjhattikā akusalā dhammā paṭicca bāhiro akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Bāhiraṃ akusalā dhammā paṭicca bāhiro akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Bāhiraṃ kusalā dhammā paṭicca ajjhattiko akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Bāhiraṃ akusalā dhammā paṭicca ajjhattiko akusalo ca bāhiro akusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ajjhattikaṃ akusalañca bāhiraṃ akusalañca dhammaṃ paṭicca bāhiro akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇe pañca avigate pañca. Ajjhattikā abyākatā dhammā paṭicca ajjhattiko abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Bāhiraṃ abyākatā dhammā paṭicca bāhiro abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Ajjhattikā abyākatañca bāhiraṃ abyākatañca dhammaṃ paṭicca ajjhattiko abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava ārammaṇe pañca avigate pañca. Aññamaññe pañca nissaye nava upanissaye pañca. Purejāte pañca āsevane pañca kamme magge nava. Sampayutte pañca vippayutte nava avigate nava. Na hetuyā nava na ārammaṇe nava nādhipatiyā nava. Na kamme tīṇi na vipāke pañca na āhāre ekaṃ. Na indriye ekaṃ na jhāne pañca na magge nava. Na sampayutte nava na vippayutte pañca no natthiyā nava. No vigate nava. Bāhiro abyākato dhammo bāhirassa abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Bāhiro abyākato dhammo bāhirassa abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo tīṇi. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava adhipatiyā nava. Anantare nava sahajāte nava aññamaññe pañca nissaye nava. Upanissaye nava purejāte nava. Pacchājāte nava āsenave nava na kamme tīṇi. Vipāke nava āhāre nava. Jhāne magge tīṇi sampayutte pañca vippayutte nava. Atthiyā nava avigate nava. No uppādā kusalā dhammā paṭicca no uppādā akusalā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇaṃ ekaṃ avigataṃ ekaṃ. No uppādā kusalā dhammā paṭicca no uppādo kusalā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇaṃ ekaṃ avigataṃ ekaṃ. Uppādā byākatā dhammā paṭicca no uppādo byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. No uppādā byākatā dhammā paṭicca no uppādo byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. No uppādā byākatā dhammā paṭicca uppādo byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. No uppādā byākatā dhammā paṭicca uppādo byākato ca no uppādo byākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Uppādā byākate ca no uppādā byākate ca dhammā paṭicca no uppādo byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇe tīṇi aññamaññe pañca. Purejāte ekaṃ āsevane ekaṃ kamme pañca vipāke pañca avigate pañca. Na hetuyā pañca na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā pañca. Na purejāte pañca na kamme tīṇi na vipāke tīṇi. Na āhāre tīṇi na indriye tīṇi na jhāne tīṇi. Na magge pañca na sampayutte tīṇi na vipayutte tīṇi. No nattiyā tīṇi no vigate tīṇi. No uppādā byākato dhammo uppādā byākatā ca dhammā ca hetupaccayena paccayo tīṇi. Uppādā byākato dhammo no uppādā byākatā ca dhammā ca ārammaṇapaccayena paccayo. No uppādā byākato dhammo no uppādā byākatā ca dhammā ca ārammaṇapaccayena paccayo. No uppādā byākato dhammo uppādā byākatā ca dhammā ca adhipatipaccayena paccayo tīṇi. Uppādā byākato dhammo uppādā byākatā ca dhammā ca upanissayapaccayena paccayo. No uppādā byākato dhammo no uppādā byākatā ca dhammā ca upanissayapaccayena paccayo. Upanissaye dve purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi. Āsevane ekaṃ kamme tīṇi vipāke tīṇi āhāre ca indriye satta. Jhāne tīṇi magge tīṇi sampayutte ekaṃ vipayutte satta ariyatiyā nava avigate nava. Anupādinnā kusalā dhammā paṭicca anupādinno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ. Saṅkhittā sahajātā vāpi paññā vāpi ekaṃ. Anupādinnā akusalā dhammā paṭicca anupādinno akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ kusalā dhammā paṭicca anupādinnā akusalā dhammā paṭicca anupādinno akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ avigate ekaṃ. Upādinnā byākatā dhammā paṭicca upādinno byākato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Anupādinnā byākatā dhammā paṭicca anupādinno byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinnā byākate ca anupādinnā byākate ca dhammā paṭicca anupādinno byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinne khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hetu yāmissaṃ ārammaṇe dve, adhipati yā ekaṃ, purejāte dve, athavāne ekaṃ, kamme pañca, vipāke pañca, avigate pañca. Na hetu yāmissāna ārammaṇe cattāri, nādhipati yā pañca, na purejāte cattāri, na pacchājāte, na athavāne pañca, na kamme ekaṃ, na vipāke dve, na āhāre dve, na indriye dve, na jhāne dve, na magge pañca, na sampayutte cattāri, na vippayutte dve, nonatthiyā cattāri, no vigate cattāri. Uppādinno byākato dhammo, uppādinnassa byākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo tīṇi. Anuppādinno byākato dhammo, anuppādinnassa byākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anuppādinno byākato dhammo, anuppādinnassa byākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati ekaṃ. Uppādinno byākato dhammo, uppādinnassa byākatassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇaṃ purejātaṃ, vatthu purejātaṃ. Uppādinno byākato dhammo, uppādinnassa byākatassa dhammassa purejātapaccayena paccayo dve. Hetuyā cattāri, ārammaṇe cattāri, adhipatiyā ekaṃ, anantare samanantare cattāri. Sahajāte pañca, aññamaññe dve, nissaye pañca, upanissaye cattāri, purejāte ca pacchājāte ca athavāne ekaṃ. Kamme cattāri, vipāke cattāri, āhāre nava, indriye cattāri, jhāne cattāri, magge cattāri, sampayutte dve, vippayutte cha, atthiyā nava, natthiyā cattāri, vigate cattāri, avigate nava. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, hetupaccayā na ārammaṇe cattāri, hetupaccayā ārammaṇe cattāri. No uppādānaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, no uppādāno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Uppādānaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, uppādāno akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Uppādānaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, no uppādāno akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Uppādānaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, uppādāno akusalo ca, no uppādāno akusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No uppādānaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, no uppādāno akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Uppādānaṃ kusale ca, no uppādānaṃ akusale ca dhammaṃ paṭicca, uppādāno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, avigate nava. No uppādānaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, no uppādāno akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuyā ekaṃ, nādhipatiyā nava, na purejāte nava, na kamme tīṇi, na vipāke nava, na vippayutte nava, sahajātavāropi. Uppādāno akusalo dhammo, uppādānassa akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, anantare nava, nissaye nava, upanissaye nava, athavāne nava, kamme tīṇi, āhāre tīṇi, indriye tīṇi, jhāne tīṇi, magge nava, sampayutte nava, atthiyā nava, avigate nava. No uppādānaṃ byākataṃ dhammaṃ paṭicca, no uppādāno byākato dhammo uppajjati. bhavissati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇaṃ ekaṃ avigataṃ ekaṃ upādānīyaṃ kusalaṃ dhammaṃ. Pana esa upādānīyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādānīyaṃ kusalaṃ dhammaṃ. Pana esa anupādānīyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve ārammaṇe dve avigate dve. Lokiyaṃ lokuttaradukkhaṃ vigalayatissa. Sahajāta vāropi paññāvāropi vitaritabbā. Upādānīyaṃ akusalaṃ dhammaṃ. Pana esa upādānīyo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ upādānīyaṃ abyākataṃ dhammaṃ. Pana esa upādinnupādānīyo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādānīyaṃ abyākataṃ dhammaṃ. Pana esa anupādānīyo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādānīyaṃ abyākataṃ dhammaṃ. Pana esa anupādānīyo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādānīyaṃ abyākataṃ dhammaṃ. Pana esa anupādānīyo abyākato ca anupādānīyo abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Upādānīye abyākate ca anupādānīye abyākate ca dhammā pana esa upādānīyo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇe dve āsevane ekaṃ avigate pañca. Upādānīyūpādānīyaṃ vippayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ. Pana esa upādānavippayutto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ upādānasampayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ. Pana esa upādānasampayutto akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi upādānavippayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ. Pana esa upādānavippayutto akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Dve upādānasampayuttaṃ kusalañca upādānavippayuttaṃ akusalañca dhammaṃ. Pana esa upādānasampayutto akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha ārammaṇe cha avigate ca na hetuyā ekaṃ na adhipatiyā ca na kamme cattāri na vipāke ca na vippayutte ca upādānasampayutto akusalo dhammo upādānasampayuttassa akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Tīṇi upādānavippayutto kusalo dhammo upādānavippayuttassa akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Dve upādānasampayutto kusalo ca upādānavippayutto akusalo ca dhammā upādānasampayuttassa akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā cha ārammaṇena vā adhipatiyā vā sampayuttamūlake tīṇi sahajātādhipati upādānavippayutte ekaṃ anantarena vā samanantarena vā sahajāte ca aññamaññassa nissayañca upanissayena vā āsevanena vā kamme cattāri āhāre cattāri indriye cattāri jhāne cattāri magge cattāri sampayutte ca atthiyā ca natthiyā vā vigatena vā avigatena vā upādānavippayuttaṃ abyākataṃ dhammaṃ. Pana esa upādānavippayutto abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ upādānīyañceva no ca upādānaṃ kusalaṃ dhammaṃ. Pana esa upādānīyo ceva no ca upādānīyo kusalo dhammo uppajjati. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Upādānīyo ceva upādānīye ca kusaladhammapaṭicca. Upādānīyo ceva upādānīyo ca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayatīti. Upādānīye ceva no ca upādānaṃ akusaladhammapaṭicca. Upādānīyo ceva no ca upādānīyo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayatīti. Upādānīye ceva upādānīyakusale ca upādānīye ceva no ca upādānaṃ akusale ca dhammapaṭicca. Upādāno ceva upādānīyo ca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayatīti. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, avigate nava. Upādānīye ceva no ca upādānaṃ byākaraṇadhammapaṭicca. Upādānīyo ceva no ca upādāno byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Upādānīye ceva upādānasampayutte ca akusaladhammapaṭicca. Upādāno ceva upādānasampayutto ca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayatīti. Upādānasampayutte ceva no ca upādānaṃ akusaladhammapaṭicca. Upādānasampayutto ceva no ca upādāno akusalo dhammo uppajjati hetupaccayatīti. Upādānīye ceva upādānasampayuttaṃ akusale ca upādānasampayutte ceva no ca upādānaṃ akusale ca dhammapaṭicca. Upādāno ceva upādānasampayutto ca akusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayatīti. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, avigate nava. Upādānavippayuttaṃ upādānīyakusaladhammapaṭicca. Upādānavippayutto upādānīyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve, ārammaṇe dve, avigate dve. Upādānavippayuttaṃ upādānīyakusaladhammapaṭicca. Upādānavippayutto upādānīyo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādānavippayuttaṃ upādānīyabyākatadhammapaṭicca. Upādānavippayutto upādānīyo byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādānavippayuttaṃ anupādānīyabyākatadhammapaṭicca. Upādānavippayutto anupādānīyo byākato dhammo uppajjati hetupaccayatīti. Upādānavippayuttaṃ upādānīyabyākate ca upādānavippayuttaṃ anupādānīyabyākate ca dhammapaṭicca. Upādānavippayutto upādānīyo byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca, ārammaṇe dve, avigate pañca. Lokiye ca kusaladhammapaṭicca, lokiyeso kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Kilesā akusaladhammapaṭicca, kileso akusalo dhammo uppajjati hetupaccayatīti. No kilesā akusaladhammapaṭicca, no kileso akusalo dhammo uppajjati hetupaccayatīti. Kilesā akusale ca, no kilesā akusale ca dhammapaṭicca, kileso akusalo dhammo uppajjati hetupaccayatīti. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, avigate nava. Kilesā akusaladhammapaṭicca, kileso akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāpaṭicca, vicikicchāsahagato uddhaccasahagatā, uddhaccapaṭicca, uddhaccasahagato moho. No kilesā akusalā dhammā paṭicca kileso akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkatti uddhaccasaṅkatti khandhe paṭicca vicikicchāsaṅkato uddhaccasaṅkato moho. Kilesā akusale ca no kilesā akusale ca dhammā paṭicca kileso akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkatti khandhe ca vicikicchitañca paṭicca vicikicchāsaṅkato uddhaccasaṅkato moho. Uddhacca paṭicca uddhaccasaṅkato moho. Na hetuyā tīṇi na adhipatiyā nava na purejāti nava na pacchājāti nava na āsevane nava na kamme tīṇi na vipāke nava na vippayutte nava. Kileso akusalo dhammo kilesassa akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava adhipatiyā nava anantare nava samanantare nava upanissaye nava.